Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi sama saya Bang Pacul. Nah, saya ini punya teman namanya Bang Ari, dia kameramen, tapi dia punya channel YouTube namanya Warung Seni. Nah, bakal kalian jangan lupa di subscribe, like, komen, kalau perlu lu bagiin sono sama saudara-saudara lu biar pada tahu. Pokoknya menghibur banget.